Hey guys, welcome back to my channel. My name is Eden. I do cleaning and organizing videos in this channel. ዝኸበርክን ተዓዘብትና እንቋዕ ደሓን መጻኽን። ሎማዓንቲ ከዓኒ ሓቲትክናኒ ነርክን ናይ ጸጉሪ ክገሊልክናኒ ነርክን እሞ እዚ ናይ ብሓቂ ጸጉረይ ሪቪል ዝገብረሉ መዓልቲ እዩ። ክትፈትዎ እዚ ቪድዮ ከዓ ተስፋ ይገብር። Today's video is sponsored by Levoit air purifier machine. I will show you. I showed you the machine last week that I received it, and I told you I'm gonna test it for a week and I'll tell you what it is, how it works. Levoit True HEPA air purifier is one of the greatest machines that clears your home from toxins, bacteria, odors, and any chemicals. This works very easy. You can use automatically. You can adjust a speed you want. If you want one speed, this will be like lighter, and then you can make two speed or three speed, whatever you want, how fast you want it. You can use it automatically and you can time it, and then you can sleep it without turning off the power. You just hit sleep and then it will just stop until you're ready to turn it on again. And this is a great, great machine. Especially if you have children or pets, they don't have to breathe all these toxins in your home, so it clears everything. ዝኸበርክን ኣሕዋተይ፣ እዚኣ ሊቪዮት ትበሃል ናይ ኣየር መፅረዪ እያ። ነዚ ኩሉ ጨና ናይ ፀብሒ፣ ናይ ዝኾነ ነገር ኣብ ገዛ ዘሎ ኩሉ እያ ተፅርዮ። ዋላ ቫይረስ፣ ዋላ ቶክሲን፣ ዋላ ኬሚካል ዘሎ ኣብ ገዛ ኩሉ እያ ተፅርዮ። ኣውቶማቲክ ትውልዓ ትኽእላ ኢኽን። ስፒድ ከዓኒ ከምቲ ዝደለኹንኦ ማለት እዩ። ተደሊኹም ዓው ተብልዋ፣ ተደሊኹም ቀስ ተብልዋ፣ ከም ናትኩም ማለት እዩ። እቲ ኣውቶማቲክ ኣብኡ ከላ ባዕላ ስሊፕ ትገብርዋ ትኽእሉ ኢኹም፣ ከየጥፋእኹም ከየወላዕኹም። ብጣዕሚ ፅብቕቲ ማሽን እያ። ሶ ኢንፎርሜሽን ኣብዚ ታሕቲ ክገድፈልኩም እየ እሞ ቸክ ግበርዋ ኢኹም። It comes with two extra legs, a booklet, direction booklet, and a 1 year warranty card that if something happen, you can return it and they will send you a new one. ምስ ክልተ ኤክስትራ ዝኾነ ኣእጋር ማለት እዩ ትመፅእ። ቡክ ከዓኒ ናይ ዳይሬክሽን፣ ምስኡ ከዓኒ ካርድ ዝሰደልኩም እዮም ናይ ሓደ ዓመት ዋረንቲ። እንተ ደኣ ገለ ኮይናትኩም ትመልስዋ፣ ሽዑ ሓዳሽ ይሰደልኩም ማለት እዩ። I will leave every information on the description box. Please check them out. ኣብቲ ዲስክሪፕሽን ቦክስ ክገድፈልኩም እየ ኢንፎርሜሽን፣ ቸክ ግበርዎም ኢኹም። Okay guys, today's video is about my hair. This is my real hair, and it was damaged after I had a baby in 2013. There is no way I could repair it. I tried everything, it didn't work, and finally I got something that I'm gonna reveal in a second. ሎማዓንቲ እምበኣር ኣሕዋተይ፣ ከምቲ ዝሓተትክናኒ ናይ ፀጉሪ ኢልክናኒ ነርክን እሞ እዚ ናይ ብሓቂ ፀጉረይ፣ ምስ ሓረስኩ 2013 ብሙሉእ ቅንጥጥ ኢሉ ከይዱ። ከይዱ ጥራይ ደይኮነ ከዓስ በቃ ምምላስ ኣብየኒ ካልኣይ ግዜ ከምቲ ዝነበሮ። ካብ ቀደመይ እኳ ብዙሕ ነዊሕ ጨጉሪ የብለይን፣ ጥራይ ብዙሕን ብጣዕሚ ከዓ ሄልዚ ዝኾነ ጨጉሪ ነይሩኒ፣ ግን ነዊሕ ኣይኮነን ተፈጥሮ ማለት ካብዚኣ ኣይትሓልፍን እያ ነይራ። You know? ሕጂ እንታይ ደኣ ድገብር ኢለ ብጣዕሚ ተጨኒቐ ማለት እዩ። ተረኣኽዎ ኩሉ ግዜ ክምሽጦ ክምሽጦ ምስቲ መመሸጢ ከይድ። ሕጂ ዝሓለፈ ሳመር በቃ ሓፂር ገይረ ቆሪፀ ቆሪፀ፣ ናይ ጉልዒ ዘይቲ ረኺበ ማለት እዩ። ናይ ጉልዒ ዘይቲ ናይ ጃማይካ ፀሊም ረኺበ። ንሱ እንዳገበርኩሉስ ኣብዚ 6 ወርሕስ ናለ ርእዮ ተመሊሱ ይምለስ ኣሎ ማለት እዩ። ካብ ኩሉ እቲ ሓሰሩ ተመሊሱ። እዚ ብላክ ካስተር ኦይል ይበሃል። ኣብዚ ዲስክሪፕሽን ቦክስ ክገብረልክን እየ። 8 ቅርሺ ደይ ገለ እየ ገዚአዮ ካብ ኣማዞን። እዚስ ናይ ብሓቂ ነቲ ዋላ ዝጫፍጫፉ ተደኣ ጨጉሪ ክንከይዱ ካብዚ ተደኣ ለኺኽንኦ ይበቁል መሊሱ። ናይ ጉልዒ ዘይቲ። ናይ ጃማይካ ኦርጋኒክ ብላክ ካስተር ኦይል። So I start using a black castor oil last August, and then I cut my hair all the way like 1 inch, and then I start putting this one, and then I use butter, our cultural butter, when I wash. My hair is coming back, and I'm so happy about it. መሊሰ ኸዓ ክሕፀብ ከለኹ ኩሉ ግዜ ከዓ ልኻይ ይገብረሉ ማለት እዩ። ልኻይ ን2-3 ሰዓት ይገብረሉ። ከምኡ እንዳገበርኩስ ይምለስ ኣሎ፣ ደሓን ኮይኑ ማለት ሲ ናብቲ ዝነበሮ ምለስ ኣሎ። ኣትሊስት ከማኒ በረይ ድምለስ ኣይመሰለኒ ነይሩ፣ ምክንያቱ ቅንጥጥ ኢሉ እዩ ከይዱ። ናይ ሎምስ ፍልይ ድበለ እዩ ማለት ሲ ክልተ ግዜ ሓሪሰ ነይረ ቅድሚ ሕጂ፣ ግን ናይ ሕጂ ግዜ በይኑ እዩ ነይሩ። ግን እዚ ናይ ብሓቂ ናይ ብሓቂ ኣይ ዊሽ ኣብ ዓድና ተንህሉ ከማን ነቲ ጉልዒ ጭፍጭፍ ኣቢልና ምለኸናዮ ነይርና። ከምኡ ማለት እኳ እዩ እዚ። ጉልዒ ተረኺብክንሲ ሱቕ ዳ ኣይትበላ፣ ባዕልኽን ተመራመራሉ። ናይ ብሓቂ ናይ ዓድና ፈውሲ ዝመስልዎ የለን። እዚኣ ኣብዚ ዲስክሪፕሽን ቦክስ ክገብረልክን እየ ክትሪኣ ኣመንቲ። Yeah, it does really work, the black castor oil. Oh my goodness. Thank God. So this is my hair. I use wig so to protect it because I don't want it to get, you know, to be damaged. Anything damaged, the cold, the heat, everything. So I try to just braid it inside and then put wig until it gets like normal size. ክሳዕ ዝምለሰለይ ጥዑይ ገይሩ ስኒ ስቕ ኢለ ዊግ ክገብር ቀኒ ማለት እዩ። ሕጂ ሳዶኖ ክገብር ዶ ዋላ ከምዚ ዶ ክብል ናትክን ዲሲሽን እዩ። ኣይ ሚን ከመይ ደስ ይብለክን ንዓኻትክን? ኣነስ ፈትወ እየ ጨጉረይ ከምዚ፣ ኣይ ዶንት ማይንድ፣ ዩ ኖው። ዊግ ሲ ፊልም ክገብር ከለኹ ጥራይ እየ ድገብር እምበር ዩዥዋሊ ከምዚ እየ ዝብል ኩሉ ግዜ። ግን ኣጸቢቑ ቁሩብ ስለ ንውሕ ክብለለይ እየ ከጽበይ ቀኒ። ኤኒወይ ፈቲኽንኦ ክትኮና ተስፋ ገብር። ኣብ ዝመጽእ ግዜ ክርእየክን እየ። እዛ ናይ ሊቪዮት ማሽን ከዓ ቸክ ግበራ ኢኽን። ናይዚ ኩሉ ናይ ጸብሒ ጨና ናይ ገለ ብሙሉእ እያ ተውፅኦ ካብ ገዛኻ። ቅድሚ ሰሙን ኣርእየክን ነይረ፣ እዚኣ ሰዲዶምለይስ ቸክ ክገብራ እየ እሞ ክነግረክን እየ ኢለክን ነይረ። ሰሙን ሙሉእ ተጠቒመላ። ናይ ብሓቂ እዚ ኩክ ገይረ ምስ ወዳእኩስ እዚ ገዛስ በቃ ቀልጢፋ ክስታይ ትገብሮ፣ ትወስዶ እቲ ጨና ናይቲ ክስታይ፣ እንደገና ፊልተር ትገብሮ ነዚ ናይ እዚ ገዛ ጨና። ሶ ናይ ብሓቂ ፈትየ። Do not forget the Liviot air purifier. It does help me with my cooking. I cook all the time for my other channel. I hope you all know that I have a cooking channel. I have a lot of food odor whenever I cook. So this machine clears the odors and purify the room, the whole house air actually. It does go everywhere. I really like it, so please check it out. I will leave their information on the description box. Thank you so much for watching, you guys. I will see you next time.